แสดงความเคารพต่อพระมหาเถรา เถรานุเถระทุกรูป เนื่องในวันนี้เป็นวันทำอุโบสถ ซึ่งตรงกับขึ้น 15 ค่ำเดือน 2 ฤดูนี้เป็นฤดูหนาว ฤดูหนาวนั้นมีทั้งหมด 8 อุโบสถ ล่วงไปแล้ว 3 อุโบสถ ปัจจุบัน 1 คงเหลืออีก 1 อุโบสถ กระผมพระสิริพัฒน์ โรจโน อุปสมบทเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม ปี 60 พรรษา 4 รับหน้าที่เป็นผู้สวดพระปาฏิโมกข์ในวันนี้ ภิกษุที่ร่วมจะประชุมในวันนี้มีทั้งหมด 6 รูป อันหนึ่ง สำหรับภิกษุรูปใดที่อุปสมบทก่อนวันที่ 11 ตุลาคม ปี 60 ให้รับว่า เอวังอาวุโส สำหรับภิกษุรูปใดที่อุปสมบททีหลังวันที่ 11 ตุลาคม ปี 60 ให้รับว่า เอวังภันเต เมื่อความพร่ำพร้อมถึงที่สุดแล้ว กระผมขออนุญาตสวดพระปาฏิโมกข์ซึ่งเป็นภาษาบาลีครับ Uposathakaraṇato pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Taṇṭhānasamajjanañca tattha padīpujjālanañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva akatuposathānaṃ pārisuddhiyāpi āharaṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha purimesu catūsu kiccesu padīpakiccaṃ idāni suriyālokassa attidāya natthi. Aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ vattaṃ jānantehi ārāmikehipi bhikkhūhipi katāni pariniṭṭhitāni honti. Chandāharaṇapārisuddhiāharaṇāni pana imissaṃ sīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ appavādo natthi. Utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti evaṃ utuācikkhanaṃ. Utunīdha pana sāsane hemantagimhavassānānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ hemantotu asmiñca utumhi aṭṭha uposathā iminā pakkhena eko uposatho sampatto tayo uposathā atikkantā cattāro uposathā avasiṭṭhā. Iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathagge uposathatthāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathagge cha bhikkhū sannipatitā honti. Iti evaṃ sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ nattidāya natthi. Iti sakaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ katattā nikkaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ pakatiyā pariniṭṭhitattā evantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce chatteso divaso catuddasi paṇṇarasī sāmaggī namaññataro yattha ca uposatho paṇṇaraso yāvatikā ca bhikkhū kammattattā saṅghuposathārahā cattāro vā tato vā atirekā pakatattā pārājikaṃ anāpannā saṅghena vā anukkhittā. Te ca kho hatthapāsaṃ avijahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā tesañca vikālabhojanādivasena vatthusabhāgāpattiyo ce na vijjanti te santā hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vatthe ca koci vajjanīyapuggalo ce natthi. Evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti kātuṃ yuttarūpaṃ uposathakammassa pattakallattaṃ viditvā idāni kariyamāno uposatho saṅghena anumanetabbo. Pubbakaraṇapubbakiccāni samāpetvā imassa nisinnassa bhikkhusaṅghassa anumatiyā pātimokkhaṃ uddesituṃ adesanaṃ karomi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetha, pātimokkhaṃ uddisissāmi, taṃ tappeva tantā sādhukaṃ suṇoma manasi karoma. Yassa siyā āpatti, So āvikareyya asantiyā āpattiyā tuṇhībhavitabbaṃ, tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santī āpatti āvikatabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Nidānaṃ niṭṭhitaṃ. Tatra ime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ apaccakkhāya dubbalyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ theyyaṭṭhaṃ gāthaṃ adiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā, corosi bālosi mallahosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ adiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vāssa pariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ambho purisa kiṃ tuiminā pāpakena dujjīvitena, matante jīvitā seyyoti, iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi, iti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ āvuso apassaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tucchaṃ pucchā vilapinti, aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhuvisattiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikā sukkavisaṭṭhi, aññatra supinantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmena saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hatthagāhaṃ vā vinikhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācā obhāseyya, yathā taṃ yuvā yuvatiṃ methunūpasañhitāhi, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmassa santike attakāmapāricariyāya vaṇṇaṃ bhāseyya, ettadaggaṃ bhagini pāricariyānaṃ yamādisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyyāti methunūpasañhitena, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpatteyya, itthiyā vā purisamatiṃ purisassa vā itthīmatiṃ jayattanē vā jarattanē vā antamaso taṃ kaṇikāyapi, saṅghādiseso. Saññācikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kārayamānena assāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikā kāretabbā. Tatridaṃ pamāṇaṃ, tīghaso dvādasa vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ sattantarā bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane saññācikāya kuṭiṃ kāreyya, bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya, pamāṇaṃ vā atikkāmeyya, saṅghādiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya, bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto amūlikena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma nāge mahābrahmacariyā ca vāyanti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto aññabhāgiyassa adhikaraṇassa kiñci tesaṃ lesamattaṃ upādāya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma nāge mahābrahmacariyā ca vāyanti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññabhāgiyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, koci teso lesamatto upādinno, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya, bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayha tiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhū evamassa vacanīyo: mā āyasmā samaggassa saṅghassa bhedāya pāragamibhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayhaṭṭhāsi. Sametāyasmā saṅghena samaggo saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanupāsitabbo. Tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañce samanupāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anuvādakā vaggavādakā eko vā dve vā tayo vā, te evaṃ vadeyyuṃ: mā āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci avaccuttha, dhammavācī ceso bhikkhu, vinayavācī ceso bhikkhu, amhākañce so bhikkhu chaññañca ruciñca ādāya voharati, jānāti no bhāsati, amhākampetaṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evaṃ suvacanīyā: mā āyasmanto evaṃ avacuttha, na ceso bhikkhu dhammavādī, na ceso bhikkhu vinayavādī, mā āyasmatānampi saṅghabhedo rucittha, sametāyasmantānaṃ saṅghena samaggo saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggaṇheyyuṃ, te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanupāsitabbā. Tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañce samanupāsiyamānā taṃ paṭinissajjeyyuṃ, iccetaṃ kusalaṃ. No ce paṭinissajjeyyuṃ, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva dubbacajātiko hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avacanīyaṃ karoti: mā maṃ āyasmanto kiñci avacuttha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahampāyasmante na kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, viramathāyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: mā āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ akāsi, vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu, āyasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena, bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena, evaṃ saṃvaḍḍhā tassa bhagavato parisā yadidaṃ aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanupāsitabbo. Tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañce samanupāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kulagutto pāpasamācāro. Tassa kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni ca tena duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: āyasmā kho kulagutto pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca, pakkamatāyasmā imamhā āvāsā, alante idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: chandagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū, tādisi kāyā āpateyya, ekaccaṃ pabbājenti, ekaccaṃ na pabbājentīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: mā āyasmā evaṃ avaca, na ca bhikkhū chandagāmino, na ca bhikkhū dosagāmino, na ca bhikkhū mohagāmino, na ca bhikkhū bhayagāmino. Āyasmā kho kulagutto pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca, pakkamatāyasmā imamhā āvāsā, alante idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanupāsitabbo. Tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañce samanupāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā nava paṭhamā paṭṭhikā cattāro yāvatatiyakā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvadihaṃ jānaṃ paṭicchādeti, tāvadihaṃ tena bhikkhunā akāmā parivatthabbaṃ, parivutthaparivāsena bhikkhunā uttariṃ chārattaṃ bhikkhumānattāya paṭipajjitabbaṃ. Ciṇṇamānatto bhikkhu yattha siyā vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu apetabbo. Ekenapi ce ūno vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ apeyyā, so ca bhikkhu anapito, te ca bhikkhū kareyya ayaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Saṅghādisesuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāyaraho paṭicchanne āsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyya, kappeyyaṃ saddheyyavasatha upāsikā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Yena vā sā saddheyyavasatha upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭicchannaṃ āsanaṃ hoti nālaṅkammaniyaṃ, alañca kho hoti mātugāmaṃ duṭṭhullīhi vācī obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmena saddhiṃ eko ekāyaraho nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddeyya vasatha upāsikā disvā dvinnaṃ gamanaṃ aññatarena vadeyya, saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno dvinnaṃ gamanaṃ aññatarena kāretabbo, saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Yena vā sā saddeyya vasatha upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo. Ayampi dhammo aniyato uddiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Aniyatuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā upaṭṭhasmiṃ adine dasahapāramaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmeto nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā upaṭṭhasmiṃ adine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā upaṭṭhasmiṃ adine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā khippameva kāretabbaṃ, no cassa pāripūrimāsaparamantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ ūnassa pāripūriyā satiyā paccāsāya, tato ce uttariṃ nikkhipeyya satiyāpi paccāsāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovāpeyya vā rajāpeyya vā ākoṭāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivattakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu naṭṭhacīvaro vā, ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātako gahapati vā gahapatānī vā bahūhi cīvarehi abhihatuṃ pavāreyya, santaruttaraparamantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ, tato ce uttariṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā gahapatāniyā vā cīvaracetāpanaṃ upakkhaṭaṃ hoti: iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpatteyya: sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti, kalyāṇakamyataṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanā upakkhaṭā honti: imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpatteyya: sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādetha ubho vasantā ekenāti, kalyāṇakamyataṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā dūtena cīvaracetāpanaṃ pahiṇeyya: iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: idaṃ kho bhante āyasmatā uddissa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ, paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so dūto evamassa vacanīyo: na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kappiyanti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: atthi panāyasmato koci veyyāvaccakaroti. Cīvaraṭṭhakena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro niddisitabbo ārāmiko vā upāsako vā: eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So ce dūto taṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakaraṃ niddisi saññatto, so mayā upasaṅkamatu āyasmā kālena cīvarena, taṃ athādessatīti. Cīvaraṭṭhakena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā dvittikkhattuṃ codetabbo sāretabbo: attho me āvuso cīvarenāti. Dvittikkhattuṃ codayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce abhinipphādeyya, catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūto uddissa tiṭṭhamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce abhinipphādeyya, tato ce uttariṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinipphādeyya, yadassa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ, tattha sāmaṃ vā gattabbaṃ, dūto vā pahetabbo: yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ pahiṇittha, na taṃ tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anupoti, yuñjantāyasmanto sakaṃ mā vo sakaṃ vinassīti. Ayaṃ tattha sāmīci. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyamissakaṃ santhadaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suddhakāḷakanaṃ eḷakalomanaṃ santhadaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā sallaṅ kārayamānena dvepakārasuttakālakkhaṇaṃ eḷakalomānaṃ ādātabbā. Tatiyaṃ odātānaṃ cuccuttaṃ gocariyānaṃ. Anandā ce bhikkhu dvepāke suttakālakkhaṇaṃ eḷakalomānaṃ tatiyaṃ odātānaṃ cuccuttaṃ gocariyānaṃ navaṃ sallaṅ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā sallaṅ kārāpetvā sabbasmiṃ dhāretabbaṃ orena ce channaṃ vassānaṃ taṃ santhataṃ vissajjetvā vā avissajjetvā vā aññaṃ navaṃ sallaṅ kārāpeyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanasanthataṃ pana bhikkhunā kārayamānena puraṇasanthatattha sāmantā sugatapiṭatthi ādātabbā duppaṇṇakaraṇāya. Anandā ce bhikkhu puraṇasanthatattha sāmantā sugatapiṭatthiṃ navaṃ nisīdanasanthataṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva addhānamaggappaṭipannassa eḷakalomāni uppajjeyyuṃ ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni paṭiggahetvā tiyojanaparamaṃ satthā hāretabbāni asante hārake tato te uttariṃ hareyya asantepi hārake nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā eḷakalomāni dhovāpeyya vā rajāpeyya vā vijjhatāpeyya vā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā upanikkhittaṃ vā sādiyeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpeyasammohāraṃ samāpatteyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavikkayaṃ samāpatteyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyya vaggo dutiyo. Dasahaparamaṃ atirekapatto dhāretabbo taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcabandhanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nissekitabbo. Yo ca tassa bhikkhuparisāya pattapariyanto so ca tassa bhikkhuno padātabbo. Ayante bhikkhupatto yāva bhedanāya dhāretabboti. Ayaṃ tattha sāmīciñāṇiko pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāya niyāni bhesajjāni seyyathīdaṃ. Sappi navanītaṃ telaṃ vatthubhāṇitaṃ. Tāni paṭiggahetvā sattahaparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Māso sīso gimhānāti bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ. Addhamāso sīso gimhānāti katvā nivāsetabbaṃ. Orena ce māso sīso gimhānāti vassikasāṭikacīvaraṃ pariyeseyya. Orenaddhamāso sīso gimhānāti katvā nivāseyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā kupito anattamano acchindeyya vā acchindāpeyya vā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā tantavāyehi cīvaraṃ vāyāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako gahapati vā gahapatānī vā tantavāyehi cīvaraṃ vāyāpeyya. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito tantavāye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya. Idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa veyyati, āyasmantā karota viccattanta appitanta suvicchanta suppavāyiccanta suvitakkicanta suvitakkicanta karota, appeva nāma mayampi āyasmantānaṃ kiñcimattaṃ anupathajjayāmāti. Evañca so bhikkhu vatvā kiñcimattaṃ anupathajjeyya, antamaso piṇḍapātamānepi nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasahānāgataṃ kattikatemāsi puṇṇamaṃ bhikkhuno paneva ajjekacīvaraṃ uppajjeyya, ajjekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā yāvacīvarakārasamayaṃ nikkhipitabbaṃ, tato te uttariṃ nikkhipeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavasaṃ kho pana kattikapuṇṇamaṃ yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya, siyā ca tassa bhikkhuno kocideva pāṭiyo tena cīvarena vippavāsāya, chārattaparamantena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ, tato te uttariṃ vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nissaggiyā pācittiyā dhammā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sammajjānavusāvāde pācittiyaṃ, omasavāde pācittiyaṃ, bhikkhupesuññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ pasatho dhammaṃ vāceyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttaridvirattatirattaṃ saseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttarichappañcavācīhi dhammaṃ deseyya aññatra viññunā purisaviggahena pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttarimanussadhammaṃ āroceyya bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā Pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ khaṇeyya vā khaṇāpeyya vā pācittiyaṃ musāvādavaggo paṭhamo pūtatthāmapātappayattāya pācittiyaṃ. Aññavādake vihesake pācittiyaṃ. Uccāpanake khiyyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sahikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisiṃ vā kocchaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddharāpeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sahike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddharāpeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sahike vihāre jānaṃ pubbūpagataṃ bhikkhuṃ anūpakajjhāya seyyaṃ kappeyya yassa sambādho bhavissati so pakkamissatīti etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anattamano sahikā vihārā nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍhāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sahike vihāre uparivehāsakuṭiyā āhaccapādakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya vā pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāva dvārakosā aggalattapannāya ālokasandhi parikammāya dvicittadanassa pariyāyaṃ appaṇitte tena adhiṭṭhātabbaṃ. Tutite uttariṃ appaṇittepi ṭhito adhiṭṭhaheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā pācittiyaṃ. Pūtagāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammatiyo bhikkhuniyo ovadeyya pācittiyaṃ. Sammatopi ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhuniyo ovadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpasaññaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo ovadeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānā hoti bhikkhunī ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya āmisetu bhikkhū bhikkhuniyo ovadantīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra pārivattakā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sibbeyya vā sibbāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo satthagamanīyo hoti maggo sāsaṅkasammato sappaṭibhayo ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekanāvaṃ abhiṇuheyya uddhagāminiṃ vā adhogāminiṃ vā aññatra tiriyantaraṇāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunī parivājitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe gisamārambhā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko āvasatapiṇḍo bhuñjitabbo catutthe uttariṃ bhuñjeyya pācittiyaṃ. Gaṇabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo addhānagamanasamayo navābhiṇuhānasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagataṃ pūvehi vā manthehi vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya ākaṅkhamānena bhikkhunā dvittipattapūrā paṭiggahetabbā catutthe uttariṃ paṭiggaṇheyya pācittiyaṃ. Dvittipattapūre paṭiggahetvā tato nīharitvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvibhajitabbaṃ ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu puttāvī pavārito anatirittaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ puttāviṃ pavāritaṃ anatirittena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya handa bhikkhu khāda vā bhuñja vāti dānaṃ asādhanāpekkho puttasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni seyyathīdaṃ sappi navanītaṃ telaṃ vatthu phāṇitaṃ maccho maṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakadantapoṇā pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu accelakattha vā paribbājakattha vā paribbājikāya vā satthā khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya ehāvuso gāmaṃ vā nigamaṃ vā bhinnāya pavisissāmāti tassa dāpetvā vā adāpetvā vā uyyojeyya gacchāvuso dāpeteyya saddhiṃ kathā vā nisajjā vā phāsu hoti ekasmī kathā vā nisajjā vā phāsu hotīti etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kuṇe anūpakajja nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ raho paṭissaṇṇe āsane nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito sabhatto samāno santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā pure bhattaṃ vā paṭṭhāpanaṃ vā kulesu cārittaṃ āpajjeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsapattayapavāraṇā sāditabbā aññatra punapavāraṇāya aññatra niccapavāraṇāya catutthe uttariṃ sādiyeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uditaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya aññatra, tathārūpapattiyā pācittiyaṃ siyā. Ca tassa bhikkhuno koci ceva pattiyo tena senaṃ gamanāya dvirattatirattaṃ, tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ. Tato te uttariṃ vaseyya pācittiyaṃ dvirattatirattante bhikkhusenāya vasamayo uyyodhikaṃ vā pāragaṃ vā senābyūhaṃ vā anīkadassanaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Acelakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipatodake pācittiyaṃ. Udake hassadhamme pācittiyaṃ. Anādariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visīmanāpekkho jotiṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra, tathārūpapattiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orenaḍḍhamāsaṃ nahāyeyya aññatra, samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: Citto māso seso gimhānanti vassānassa paṭhamo māso iccete aḍḍhateyyamāsā uṇhasamayo pariḷāhasamayo gilānasamayo kammasamayo addhānagamanasamayo vātavuṭṭhisamayo ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ duppaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ duppaṇṇakaraṇaṃ ādātabbaṃ nīlaṃ vā kaddamaṃ vā kāḷasamaṃ vā. Anādā ce bhikkhu tiṇṇaṃ duppaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ duppaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā samaṃ cīvaraṃ vikappetvā appaccudārakaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā sūcigharaṃ vā kāyabandhanaṃ vā apanidheyya vā apanidhāpeyya vā antamaso hassāpekkhopi pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ nihatādhikaraṇaṃ punakameyya ukkoṭeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ duṭṭhullaṃ āpattiṃ patiṭṭhādeyya pācittiyaṃ. Yo bhikkhu jānaṃ ūnavajjattivassaṃ puggalaṃ upasampādeyya, so ca puggalo anupasampanno, te ca bhikkhū gārayhā, idaṃ dasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ thāyasaṭṭhena saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti, so bhikkhu bhikkhavo evamassa vacanīyo: Mā āyasmā evaṃ avaca, mā bhagavantaṃ appācikkhī, na hi sādhu bhagavato abbhakkhānaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya. Anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca paritte paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādinā bhikkhunā akaṭānadhammena taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissaṭṭhena saddhiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā sā vā teyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Samaṇasesupi ce evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti, so samaṇaseso bhikkhu evamassa vacanīyo: Mā āvuso samaṇasesa evaṃ avaca, mā bhagavantaṃ appācikkhī, na hi sādhu bhagavato abbhakkhānaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya. Anekapariyāyena āvuso samaṇasesa antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca paritte paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so samaṇaseso bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so samaṇaseso bhikkhu evamassa vacanīyo: Ajjatagge te āvuso samaṇasesa na ceva so bhagavā satthā apadisitabbo, yampi caññe samaṇasesā labhanti bhikkhūhi saddhiṃ dvirattatirattaṃ, sāpite natthi, darabīrepi natthīti. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathānāsitaṃ samaṇasesaṃ upalāpeyya vā upaṭṭhāpeyya vā sambhuñjeyya vā, sā vā teyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Sappāṇavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya: Na tāvāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāva nayaṃ bhikkhu byattaṃ vinayadharaṃ paribhuñjāmīti, pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā āyātabbaṃ paribhuñjitabbaṃ paribaṇhitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Kiṃ panimehi khuddānukhuddakehi sikkhāpadehi uddittehi yāvadeva kukkuccāya vihesāya vilesāya saṃvattantīti sikkhāpadavivaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anvaḍḍhamāsaṃ pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Idāneva kho ahaṃ ājānāmi ayampi cariyadhammo suttāgato suttapariyāpanno anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jānīyuṃ nisinnapubbaṃ iminā bhikkhunā dvikattuṃ pātimokkhe uddissamāne ko pana vādo piyoti, na tattha bhikkhuno aññāṇakena vutti atthi, yantā tattha āpattiṃ āpanno tañca yathādhammo kāretabbo. Uttariñca samuho āropetabbo, tassa te āvuso alābhā, tattha te dulladdhaṃ yaṃ tvaṃ pātimokkhe uddissamāne na sādhukaṃ atthi katvā manasikarosīti, idaṃ tasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano pahāraṃ dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano talasatthikaṃ uggireyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlikena saṅghādisesena uddissaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkucca upadaheyya, itthīsamuttampi abhāsu bhavissatīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanajātānaṃ kālajātānaṃ vivādāpannānaṃ upassutiṃ tiṭṭheyya, yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sossāmīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchā khīyanadhammaṃ āpajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinissayagāthāya vattamānāya chandaṃ adatvā uṭṭhāyāsanā pakkameyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchā khīyanadhammaṃ āpajjeyya, yathā santuttaṃ bhikkhuṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya, pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu arañño khattiyasamuttābhisittassa anikkhantaratthake aniggatarattake pubbe appaṭisaṃvitiyo indakhīlaṃ atikkāmeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasamānaṃ vā aññatra ajjhāramā vā addhā vā sahatthā vā uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasamānaṃ vā ajjhārāme vā addhā vā sahatthā vā uggahetvā vā uggaṇhāpetvā vā nikkhipitabbaṃ yassa bhavissati so harissatīti, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā vikāle gāmaṃ paviseyya aññatra tathārūpā accāyikā karaṇīyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimāyaṃ vā dantamāyaṃ vā visāṇamāyaṃ vā sūcigharaṃ kārāpeyya bhedanakaṃ, pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena aṭṭhaṅgulapālakaṃ kāretabbaṃ sugataṃ gulena aññatra heṭṭhimāya aṭaniyā taṃ atikkāmeyya so chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūlonaddhaṃ kārāpeyya uṭṭhānakaṃ, pācittiyaṃ. Nisīdaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ tatridaṃ pamāṇaṃ dīghaso dve vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ tiratthutaṃ dasā vidatthi taṃ atikkāmeyya so chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Kaṇḍuppaṭiṭṭhādiṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā tatridaṃ pamāṇaṃ dīghaso catasso vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ dve vidatthiyo taṃ atikkāmeyya so chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā tatridaṃ pamāṇaṃ dīghaso cha vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ aḍḍhateyyā taṃ atikkāmeyya so chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ vā chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Tatridaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ dīghaso nava vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ cha vidatthiyo idaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ. Ratanavaggo navamo uddiṭṭhako āyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ paviṭṭhāya hatthato khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhaṃ vato dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ paṭidesanaṃ taṃ paṭidesemīti bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti. Tatra ce bhikkhunī vosāsamānarūpā ṭhitā hoti, idha sūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī apasādetabbā apasakkatāva bhagini yāva bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno na paṭibhāseyya taṃ bhikkhuniṃ apasādetuṃ apasakkatāva bhagini yāva bhikkhū bhuñjantīti paṭidesetabbaṃ tehi bhikkhūhi gārayhaṃ vato dhammaṃ āpajjimhā asappāyaṃ paṭidesanaṃ taṃ paṭidesemāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu kulesu pubbe animantito agilāno khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhaṃ vato dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ paṭidesanaṃ taṃ paṭidesemīti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisaṃveditaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā ajjhārāme sahatthā paṭiggahetvā agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhaṃ vato dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ paṭidesanaṃ taṃ paṭidesemīti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pāṭidesanīyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto pañcasatati sekhiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsetthāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ pārupissāmīti sikkhā karaṇīyā. Supaṭicchanno antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Supaṭicchanno antaraghare nisīditthāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare nisīditthāmīti sikkhā karaṇīyā. Ukkhittacakkhu antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ukkhittacakkhu antaraghare nisīditthāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakāya antaraghare nisīditthāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāya antaraghare nisīditthāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasatto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasatto antaraghare nisīditthāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakaṃ antaraghare nisīditthāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bahuppacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bahuppacālakaṃ antaraghare nisīditthāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakaṃ antaraghare nisīditthāmīti sikkhā karaṇīyā. Na gambhagato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na gambhagato antaraghare nisīditthāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukuṇṭhito antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukuṇṭhito antaraghare nisīditthāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkuṭikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya antaraghare nisīditthāmīti sikkhā karaṇīyā. Chabbīsati sārūpā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasañcī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasañcī piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sapadānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na thūpato omadditvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena paṭiṭṭhāsessāmi bhiyyo kammayataṃ upādāyāti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjhānasañcī parissaṃ vattaṃ olokessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nātimahantaṃ kavaḷaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na anāhaṭe kavaḷe mukhadvāraṃ vivarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sakavaḷena mukhena byāharissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na piṇḍukkhepakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kavaḷāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na avagaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanibhūnakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sitthāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na capucapukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na surusurukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pattanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ottanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sāmisena hatthena pātiyadhārakaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sasittakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chaḍḍessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatiṃsa bhojanapaṭisaṃyuttā. Na chattapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na daṇḍapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na chattapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na āvudhapāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pādukārūḷhassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na upāhanārūḷhassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na yānagatassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sayanagatassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na veṭhitasīlassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkuṇṭitasīlassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na jamāyaṃ nisīditvā āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na nīce āsane nisīditvā ucce āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ṭhito nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pacchato gacchanto purato gacchantassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uppathena gacchanto pathena gacchantassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. sorasadhammadesanā paṭisaṃyuttā naṭito agilāno uccāraṃ vā patthāvaṃ vā karissāmīti. Sikkhā karaṇīyā. Na hadite agilāno uccāraṃ vā patthāvaṃ vā kheraṃ vā karissāmīti. Sikkhā karaṇīyā. Na udake agilāno uccāraṃ vā patthāvaṃ vā kheraṃ vā karissāmīti. Sikkhā karaṇīyā. Tayo pakiṇṇakā. Uddiṭṭhā kho āyasmanto pañcasatati sekhiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sekhiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sammukhāviriyo dātabbo, sativiriyo dātabbo, amūḷhaviriyo dātabbo, paṭiññātakaraṇaṃ yebhuyyasikā tattha pāpiyyasikā tiṇṇavatthārakoti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sattādhikaraṇasamathā niṭṭhitā. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ. Uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā. Uddiṭṭhā terasa saṅghādisesā dhammā. Uddiṭṭhā dve aniyatā dhammā. Uddiṭṭhā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Uddiṭṭhā dvenavuti pācittiyā dhammā. Uddiṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Uddiṭṭhā pañcasatati sekhiyā dhammā. Uddiṭṭhā sattādhikaraṇasamathā dhammā. Ettakantassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbanti. Bhikkhupātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ.